Da unten is a Zombie, Harry. Da sin Leit. Perfekt. Okay. GTA-Modus immer noch. Mein Gott, na, mir haben ja eh nix. Ja. Ich muss net schon wieder uffefahren müssen. Uh, da rennt einer. Ah ja, da rennt einer. Ja. Der schießt jetzt auf mich. Ah! Wirklich? Ja. Wo is denn der? Ich seh ihn noch net. Ups, ich hab jetzt grad im Searching geredet. Da is er. Yo, yo, yo. Mich hat er. Ich bin hie. Ah ja. Ich wollt di grad retten, Harry. Ich hab auf ihn geschossen, aber er is net tot. Jetzt bin ich auch tot. Was soll denn der aussagen, ey? Boah, der Hedy war das. Oh Gott. Nein, das is a Heli, oder? Heli, ja. Ich bin im Feuerwehrhäusl. Der is gelandt. Wo? Oh, der is abgestürzt. Boah! What the fuck? Holy shit, was is denn da grad passiert? Aber ich seh keine Leich. Siehst du Leich? Na, na, is nix da. Au! Ich bin hie. Wieso das? Mir hat's irgendwo über die Absturzstell bin ich drüber gerannt und hat's mir die Haxen gebrochen und war sofort hie. Also net erschossen worden. Ganz sicher net. Check wallet. You took 0 coins. Coins. Ja. Ich loot die mal. Fuck. Ich nemm mir einfach das Zeug. Okay. Mach das. Mein Gewand kannst du auch. Ah, ich bin auch tot. Warum? Oh, what? Sniped with by error, no vehicle, was? Ja, aber im Big Meal Base braucht ma net anfangen, wenn ma grad jetzt mal ein paar Mini-Waffen haben. Ja gut, dann fahren wir nach Small Meal Base. Small. 5600 Meter. Oh ja, das ist weit. Sollen wir Straßen nehmen, oder? Ein Querfeldein. Mit dem Rad is echt wurscht. Okay. Du, da steht ein Auto. Dann fahren wir mit dem Auto. Sitzt du schon drin, ja? Mhm. Ich sitz am Beifahrer, weil ich da gern meinen Joghurt essen. Passt. Ja, Mann, Joghurt essen. Oh! Oh Mann! Und beide sind wir hier, das kann doch wohl nicht sein. Kann man nicht mal seinen Joghurt essen. Ich leb noch. Bist du unconscious, Maxi? Mhm. Okay. Ja, das, okay. Ja, aber das Auto brennt. Ja, das Auto brennt. Immerhin können wir uns noch verarzten. Painkillers geb ich dir auch noch, Harry. Ich bin ja nicht so. Ja, danke. Hast du mir schon gegeben? Ja. Ah ja, brauchst du auch? Na, hab ich, danke. Ja. Gut, ja, passt eh alles wieder. Mhm. Das Auto ist ein wenig im Arsch. Ja. Ja, also querfeldein mit dem Radl, oder wie? Oh Mann. Oh Gott. Ja. Warst mitten in Tscherno. Also es ist unglaublich, wie lange wir da schon überleben. Dass wir so lange in Tscherno sind. Oh Mann. Ich seh nix. Ich seh jetzt aa nix. Ich würd sagen, parken ma wie letztes Mal. So nah. Jo. Damit ma schnell wieder dahin sein können. Ah, okay, Entschuldigung. Ja, wir verstehen uns. Also in der Basis is mal definitiv keiner. Doch, da rechts. Wo? Fahr weiter, ja, fahr weiter, oh, zwei Leute. Fahr weiter. Ah, ja, sicher, das sind ja NPCs. Ach, das is die NPC-Ding. Deswegen. Eh logisch. Sollen wir uns da herhauen? Ja. Komm, steig aus und renn um auf meine Seite. Ja, genau. Das is so. Harry, das überleb ich net. Wird wer auf dein Sitz. Bleib da stehen. Da unten rennt einer. Den erschieß ich jetzt. Oh fuck, den hab ich net erwischt. Alter Schwede, hat's mich gerissen. Da rennt ein Ghillie auf mich zu. Oh Gott. Ich muss als Erster einsteigen. Lauf, Forrest, lauf! Lauf! Ride him back! Oh! Ich seh keiner da, ey. Drei Leute hab ich am Anfang gesehen. Das is voll gerissen. Ja, wie tun wir da jetzt? Ja, alles oder nix. Drüber fahren. Wegfahren. Ja, alles oder nix, oder? Nein, nein, nein. So, ja, zumindest ein bissel einen Vorteil kann man uns verschaffen, oben mit den Baum oder so. Ja, aber wir haben ja kein Sniper. Wo? Ich weiß schon, aber die schießen halt auch extrem gut. So, meine. Wow! Wow! Ich hab's gesehen, wie's fliegt. Lebst du noch? Ja. Ja, sicher lebst du noch. Also ich bin ohnmächtig, ja. Das ist ein fucking Raketenhaufen. Ich hab's gesehen. Aber mein, oh mein Gott. Boah. Wie sind die ausgerüstet? Bist du deppert? Ich drag einmal dein Body. Ja, lebst du noch? Ja, ich leb noch, ich bin vorher ausgesprungen und auf einmal hat sie's hinter uns gerissen. Scheiße, ich schau hinter, auf einmal kommen da Raketen daher. Oh, geil. Okay. Alter Schwede. NPCs, alles klar. Oh fuck. Ich bin wieder da. Ich brauch ein Blut. Ja. Danke, Harry. Aber schlagt da Raketen ein. Das hab ich ja noch nie gesehen. Ich geb dir Blut, okay? Ja, oh, danke. Der schießt, was ist mit dir los? Wieso liegst du so deppert da? Ja, weil ich grad bewusstlos bin. Ach so. Muss mir schnell ein Bloodbag außertun. Oh mein Gott. Ich kann dir kein Blood Transfusion geben, Maxi. No. Meine Sanduhr läuft aber. Du schaust so lustig. Ja, ich seh's. Die haben unser Auto mit einem Raketenwerfer kaputt gemacht. Das hab ich ja noch nie gesehen. So viel dazu, ja. NPCs, voll leicht. Passt schon, sind nur NPCs. Ja. Oh Mann. So, jetzt gibt Blood Transfusion. Okay. Ich mein, ein Sniper ist okay, aber kein fucking Raketenwerfer, keine blöde Bazooka. Das geht überhaupt nicht. Das geht einfach nicht. Danke, Harry. Kein Problem. Ein Raketenwerfer. Oh shit, ey. Ich hab's ja ganz vergessen, dass das ja NPC-Basis ist. Das hab ich auch nicht gewusst, ja. Ja, überhaupt nicht dran gedacht. Raketenwerfer. Ja, ich hoff nicht, dass die da aufrennen jetzt. Ja. Ja, bis zur Hälfte zählt's noch bei mir. Ja, sorry, ich hab keinen EpiPen mehr. Aber warte, vielleicht hast du einen. Ja. Ich hab ja einen, passt. Wo? Ah, kannst du den selber geben? Na, warte mal, Open Compact Bag. Ich muss noch im Rucksack rein da wahrscheinlich. Ja, kannst du das machen, während du bewusstlos bist? Jetzt müsste es gehen. Ja, oben. Ah, cool. Pass auf, ja. Hey, ja. Beeil di, beeil di, da unten bei der Straß rennt einer. Rechts, a bissel rechts, zwo Leut, sag ich jetzt schon. Jetzt dürfen wir uns beeilen. Danke, Harry, danke. Oh, jetzt wird's gleich. Ja, komm, rennen wir auf. Es geht net. Ja, ja, du musst noch e bissel warten. Ich renn schon mal. Genau. Ich renn schon mal. Drecksack. Da bin ich. Du musst e bissel warten, ich renn schon mal. Renn schon mal. Gott. Ja, hey, ich schieß da jetzt so weh. Ja, freilich. Das geht so nicht. Ja, aber die haben sich e bissel verteilt da unten, möcht ich nur sagen. Ja, ich seh aber jetzt keinen mehr. Ja, die sind rechts. Ich glaub, dass von rechts kommen. Ich renn e bissel weiter nach rechts, ich möcht da mehr sehen. Ja. Da is einer. Ich baller jetzt mal da einfach runter auf den Typen da unten. Okay. Okay, ja, ich seh ihn eh net, aber du wirst schon das Richtige machen. Nein. Jetzt hat er sich niedergelegt. Ich brauch mal andere Waffen. Aber ich hab ja deine Schüsse gar net gehört. Hast du wieder so silenced? Ja. Den hab ich gehört. Ziemlich mächtig hat sich das Ding angehört. Wo is denn der jetzt hin? Is der zurück in die Basis gerannt? Oh shit, da dahinter kommt der fucking. Was kommt da? Boah! Ja, wo, ich hab wieder erschossen. Die kommen auf, da is einer direkt an der Bahngrenze. Ah, ja. Da is das Zombie. Was ist das? Grad irgendeiner hergerannt. Das is ein Zombie, glaub ich. Oh mein Gott. Bist du da rechts in die Bahn drin? Mhm. So weit unten? Ziemlich weit hier vorn. Ja. Ey, der Typ liegt noch, der liegt dort. Ah ja, da liegt einer. Jetzt is er aufgestanden und weggerannt. Zombie kommt zu mir. Oh Gott. Ich hab ihn erwischt. Sehr gut, Harry. Jetzt is er umgefallen und tot. Sehr gut. Ja, dann sind's nur noch acht. Ja, wo sind denn die anderen? Ja. Ah, die sind dahinter. Dahinter is wieder einer vürgekommen. Mehrere. Ah, okay. Der Ghillie is wieder aufgestanden. Scheiße. Das seh ich net einmal, weißt. Ja, musst weiter zu mir umkommen. Der Hund gibt Gas. Ich weiß, wo du hischießt, aber ich seh immer noch keinen. Okay. Ein paar Steine hab ich auch noch. Also wenn sie ganz schlau sind, dann kommen sie jetzt von ganz rechts um. Ja, das kann eh sein. Aber sind nur NPC. Wahrscheinlich kommt jetzt von oben einfach ein Spieler oder so und erschießt uns ganz einfach. Aha. Achso, ich konnt ja mal mit den Binoculars schauen, ob die schon tot sind. Ja, aber. Ah, die sind eh schon tot. Alter, du hast gut geschossen. Ja, ja, ungefähr 200 Schuss verbraucht. Ja. Ich glaub, das war's, Harry. Naja, zuerst sind sie auch von hinten vürgekommen. Also, die sind ja, aber riskieren kann man schon. Ja, ich renn jetzt einmal runter da. Ja, ja. Das ist vor allem, wie die Bazooka haben. Oh mein Gott. Maxi, da oben auf der Hauptstraße, wo wir hergekommen sind, ist ein Zombie oben. Ach du Scheiße. Ja, ich seh. Wow, shit! Oh, shit! Geht schon los. Wo? Ich glaub von oben. Na, das ist von hinten. Was? Ich hab keine Ahnung, das muss voll nah gewesen sein jetzt. Wo zur Hölle war das? Ja. Ich renn mal in die Basis rein. Basis. Ja. Oh Gott. Oh shit, wo war das her? Das ist genau so eintreten, weißt du? Boah. Alter, wo is der? Ich weiß net. Ich bin in der Basis, also net schrecke. Ja. Servus. Servus. Ich hör Auto, oder? Bin mir net sicher. Sin do kane Dinger, Baracken? Renne mer in Baracken, vielleicht gibt's gscheite Waffen, dass mer uns zumindest besser verteidigen können. Ja, tu das. Ich schau, ob da wer kommt. Ey, oh Mann, ich kann net sagen, wo die genau herkommen sin, die scheiß Schüsse. Aber die waren, ich hab se schießen aa gehört, also die waren net so weit weg. Oh Mann. Der war vielleicht auf der Seite von der Baracken. Oder halt eben aus der Richtung, wo ich gesagt hab, dass Zombies sin, gell? Ja. Ich glaub, oben bei der Baumgrenz, mein ich, hab ich grad was bewegen gesehen. Ich bin mir net hundertprozentig sicher. Direkt beim Eingang, Ausgang, gradaus auf. Okay. Ich glaub, da hab ich grad wen gesehen. Ja, da oben liegt wer. Schon, gell? Okay. Und schaut runter. Ja. Hast du a Sniper? Die war extrem praktisch. Nein, immerhin a bessere Waffe. Ich schau nochmal durch. Vielleicht is er diesmal aa net da. Wie weit is denn das weg? Ich schätze mal ungefähr, da wird das sein. 300 Meter sin das. Oh Mann, ey. A Ghillie. Oh, schießt du? Ja, ich schieß auf den Ghillie. Und er is tot. The End, ja, das war sei The End. Aber ich bin mir net sicher, ob die net zu zweit waren. Ja, sin immer zu zweit, Maxi. Ja. Nice, Harry. Unglaublich gut. The End was killed. This is the end. You know. I know. Oh! Wo war das her? Wo? Wo her? Fuck. Ich hab bei der Tür rausgeschaut, weißt? Und bin getroffen worden. Wie geht das? Okay. Oh mein Gott, oh mein Gott. Ich muss mich verarzten, ich hab nix. Bei der Tür von der Baracken, oder was? Bei der ersten Baracken hab ich rausgeschaut und bin getroffen worden. Okay, dann muss da nur wer beim Wald rum sein. Da muss noch wer da sein, aber sowas von. Und der muss. Ah ja, der Typ steht jetzt beim anderen Typen oben. Okay. Und du schießt ihn wieder. Natürlich, was denn sonst? Ja, das is a fucking Clan, oder was is da los? Wo genau is er denn? Oh shit, da oben schießt einer. Sie sin alle da oben, wo der andere war. Okay. Und jetzt rennt er nach rechts um. Okay. Well, the end. Er is nach rechts umgerennt, hat sich da hinterm Baum verschanzt. Okay. Der andere is leider aa aufgerennt. Die sin mer ausgekommen. Scheiße. Ah, da oben rennt der Zombie, sehr gut. Und haut zu. Und er rennt schon wieder weiter. Ja, ich seh's. Shit, jetzt komm ich nimmer hin, aber da schießt, glaub ich, noch wer. Da komm ich aa nimmer hin. Hey, da is noch wer, der kommt grad runter. Aber? Ein Ghillie, glaub ich, is, ja, in einem Baum sitzt er grad. Und zwar, ja, siehst, ne? Na. Jetzt schaut er grad runter. Der is net einmal hinterm Baum. Davor sitzt er grad. Vor der Leich, oder? Nein, ich weiß net, ob Ah, da is er, ja, ich seh ihn. Ja, siehst ihn. Ah, es war drüber. Ja. Jetzt rennt er wieder weiter, der Noob. Wo is denn der hin? Ich seh ihn nimmer. Ja, links is er hiegrennt. Okay. Wart, bis dass er stehe bleibt. Das Problem is, dass der andere rechts aa irgendwo is. Ja, ja, muss ma beide a weng. Okay, jetzt hammer unser Action. Oh. Irgendwer schießt do rechts aa nochmal. Jetzt hab ich ihn verloren. Fuck. Oh Mann, oh, a gscheite Buffen. Oh shit, der hat mich getroffen. Hu, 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 hu. Oh shit, ich hab net mal mehr Bandage, Maxi. Jetzt kommt der Zombie einer. Ich hab kaa Bandage mehr. Ja, dann, ja, komm hinter, ich hab aa keine mehr. Ich hab grad mei letzte gebraucht. Ja, super, jetzt verbliert die da langsam. Kläglich. Ey, da rennt er. Shit. Das Visier is scheiße. Da rennt er. Servus. Ich muss mal in der Baracken irgendwo, hoffentlich gibt's da a Bandage, weil sonst bin ich tot. Hey, ich blut net einmal. Das is gut. Boah, jetzt hat's bei mir eingeschlagen. Er hat mich getroffen, aber das hat mir fast nix angezogen, hey. Cool. Man hat Maße gehabt. Er rennt jetzt wieder links. Ja, jetzt hammer unsere Action. Hui, der Schwede. Hat mir gut rausgegeben. Jetzt weiß ich aa net. Zwei für die Stadt. Ja, aber es macht Spaß. Ja. Ja, genau. Hey, Stress pur. Das is super. Heli. Heli kommt. Ah, du rennst da grad. Ich schieß auf den Heli. Da sind Painkillers herin. Nimm welche mit. Springt da wer runner oder so? Kann schon sein. Hey. Weiß net. Hey, da schießt wer anderer. Siehst du das, ja? Ja. Okay, da is der Heli. Aber alter Schwede. Was macht denn der da oben? Vor allem, was tut denn der Spieler da? Das is voll komisch. Ah, da, ich seh wieder en Ghillie, Maxi. Heli kommt. Was? Rechts von der Leiche? Von der Straß oben is grad einer aufgerannt. Okay, ja, so weit seh ich grad net mehr. Da is er. Shit. Schaut er wieder zu uns, aber. Was, du schaust da hin? Okay. Shit, ich seh grad net hin. Jetzt rennt er wieder davon. Ah, fuck, ich hab ihn net erwischt. Das is echt schad. Was macht der Heli? Heli kommt. Is der abgesprungen? Nein, is keiner abgesprungen. Jeder schießt auf jeden irgendwie. Ja, ich weiß net, der is aber net weit weg, glaub ich. Der liegt hinter der Mauer bei uns wahrscheinlich. Alter. Wir überleben schon erstaunlich lang, Maxi. Naja, es war schon erstaunlich knapp vorher. Ja, stimmt, mit dem Autocrash, gell? Ja, mit dem Auto. Ja. Und der scheiß Bazooka. Oh Mann. Geil, ich hab Magazin gefunden, grad für meine Buffen, super. Puh. Der Hund lootet da nebenbei, weißt du. Ja, was soll ich machen? Drauf gefasst sein, dass die uns gleich stürmen, Maxi. Wer schießt denn da? Ah, du bist es net? Na. Was is denn da schon wieder los? Okay, da hinten is also einer. Hinter uns. Das bist schon wieder net du. Da hinten brennt was. Na, doch net. Da den Weg auf, der muss doch da irgendwo. Da hinten rennt der Zombie. Wo, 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 wo? Aber wer schießt denn so deppert? Ja, wer schießt so deppert immer? Ah! Tot! Boah! Boah! Wer war denn das? Ich hab keine Ahnung, Harry. Zeigt's net an, oder? Jetzt hab ich Angst. Nein, zeigt's net an. Okay, dann war's hoffentlich ein NPC oder was? Du, ich komm jetzt da gleich nochmal auf. Ja, komm auf. Am Eingang is er. Wirklich? Ja, am Eingang. Oh, fuck. Ich weiß net, was er macht. Hast du Granaten? Na, natürlich net. Oh. Puh. Muss die Position wechseln. Ich hab en aa getroffen. Ah, shit. Er is aa, glaub, ich weiß net, ob ich en aa gekillt hab, aber getroffen hab ich en. Ah, jetzt bin ich aa hie. Der Hedy war das. Das war der, der uns in Zelino das erste Mal Ach so. beide umgebracht hat. Der Hedy. Ja, das war der, der uns mit der Pistole erschossen hat.